akuyima kutsutsana ndi business athu, akuyima kutsutsana ndi tsogolo lathu. Yehova muuke ndi kutsutsana nawo mu dzina la Yesu Kristu Ambuye wathu. Athe nzeru nachite manyazi iwo akufuna mioyo yathu, abwezedwe mbuyo nasokonezeke iwo akupangira chiwembu mabanja wathu, maofesi athu, mabizinesi wathu, ndi kena kalikonse kamene mudatipatsa. Munakafuna moyo wanga unakatera nchigwa momuja, koma simunafune inu Ambuye mwandikondera. Ine ndikuyamika pondipatsa njala ya pemphero,